أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين في أمور الدنيا والدين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mahuli dayn ha kapudji iban sanglit pa Allah Subhanahu wa Ta'ala, manga kataymanghuran muslimin, labi-labi na ha tiranan sin amu in programa natu' ini. Salawat iban salam ha jungjungan natu' Rasul sallallahu alayhi wasallam, hi Muhammad anak hi Abdillah. Puas dayn didtu in tindian sin pangadjian natu' ha dum ini atawa kan topic, hisiyu in magparaya iban magpamiskin ha manusiya'. Hambuuk ayat nasabbut ha lawm sin Qur'an, kalupahan ku sadja in sura bang unu. Insya Allah, next time yadtu. Parman sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, أهم يقسمون رحمة ربك نحن قسمنا بينهم معيشتهم في الحياة الدنيا ورفعنا بعضهم بعضا سخريا ليتخذ بعضهم بعضا سخريا ورحمة ربك خير مما يجمعون. صدق الله العظيم. Muna-muna ha di' ku pa kamanan in ayat ini. Nasabbut sin manga syair, amuin manga maingat magdul bahasa ha sara'. Atawa kan hadisul qudsi. Nagparman in Allah Subhanahu wa Ta'ala hadisul qudsi, يا ابن آدم ولدتك أمك، يا ابن آدم خلقتك ولي عليك فريضة. Kalupahan ku dyan biya' na sin Qur'an. In hati sin hadis qudsi maana niya. Laung sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, address pa anak apu' Adam atawa kan manusiya'. Laung niya, piyapanjari ku in bangsa manusiya' atawa in jurriya atawa anak apu' sin Adam. In sila piyapanjari ku sila, awn parkala' daakan ku kanila in hukuman niya wajib. Dalam bihadtu, piyapanjari ku sila, awn daakan ku kanila salaggu'-laggu', in hukuman niya wajib. Pag-ubus, ولك في رزق, iban awn in tiyap-tiyap hangkatau dayn kanila, awn sila budget atawa kan rijiki' dayn di kāku'. Apabila in manusiya' liyawa' nila, amuin daakan ku kanila yadtu, wala' nila hinang, in amuin budget nila dayn kāku', amuin rijiki' nila dayn di. In dayaw kasuddahan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, piyapanjari niya kita awn budget ta dayn ha Tuhan. Dalam bihadtu laung sin Tuhan ta Rabbul Alamin, apabila laung niya in manusiya' yan, siyulang nila in daakan ku, wala' nila hinang, parahal in yadtu piyawajib ku kanila, amuin rijiki' suku' nila yadtu, salugay nila buhi', in yadtu di' ku da hiig, masi ku da hidihil kanila. Kitaun natu' in manga sila bukun Muslim. In manga sila bukun Muslim, amuin manga mushrik atawa kan kafir, simumba sila pa duwa na Tuhan. Parahal Tuhan in nagpapanjari kanila. Pag-ubus awn dayn kanila, bukun mamarahi, in sila simumba dayn ha Allah Subhanahu wa Ta'ala, awn dayn kanila maghinang pa sin mangi'. Awn yan dayn kanila. Sumagawa' in dayaw sin Tuhan, pasal bakas niya kajanji'. Minsan pa sila wala' nagtuhan, simumba pa Allah Subhanahu wa Ta'ala, naghinang pa mangi' pa pagkahi nila manusiya', sumagawa' masi sila piyaraya sin Tuhan. Pasal in budget nila yadtu, bang sawpama in gantaan kanila magkarayahan, di' da tuud hiig sin Tuhan, masi da tuud hidihil, masi da yadtu hidihil kanila sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hati niya di ha ayat ini, majalli di ha ayat ini, hadis qudsi ini, bang biya' diin in dayaw sin kasuddan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bang biya' katu' yadtu, bang sawpama in tau yan di' magad, ha kabayaan ta. Na tantu sadja amu in biya' financially atawa kan laung ta da tungud sin biya' kabuhian, hiig ta tuud dayn kanila. Bang manusiya' biya' katu', sa' in Tuhan dugaing. Iyan niya in manusiya' piyapanjari ta kamu awn rijiki' ku kaniyu. Sa' tumtuma niyu awn parkala' dakula' diyaakan ku kaniyu, hukuman niya wajib. Sumagawa', إن خالفتني في فريضتي لم أخالفك في رزقي. Apabila biyarubahan sin manusiya', amu in daakan sin Tuhan kanila wala' nila hinang, laung sin Tuhan, amu in rijiki' niyu di kāku' yadtu, di' ku da tuud kawaun, hidihil ku da tuud kaniyu. In tanda' sin dayaw kasuddan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pingkahalan sin kabuhi' sin manusiya' di ha dunya, awn dayn kātu' dayahan. Atawa kan labi dayahan dayn ha katan. Awn dayn katu' miskin, awn isab dayn katu' labi in kamiskin dayn ha kaibanan. So, di ha ayat ini, kaingatan taniyu bang hisiyu in magkaput sin budget yadtu. Bang hisiyu in magbahagi' tumukbal pakaniya dayn katu'. Nasabbut ha lawm sin Qur'an. أهم يقسمون رحمة ربك. Iyasubu sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, muna-muna in bangsa manusiya', unu sila ka yan. Bima'na unu sila ka in bangsa manusiya', sila ka yan. In mamahagi' sin rijiki', sin pakaniya-pakaniya dayn kanila. In pangasubu yadtu, jawaban sin Tuhan magbalik. Siya in nangasubu, sumagawa' siya in jimawab. Unu in sambag sin Tuhan? نحن قسمنا بينهم معيشتهم في الحياة الدنيا. In nagbahagi' sin rijiki' sin tiyap-tiyap yadtu, especially kita manusiya'. In yadtu bukun manusiya' in magbaya' bukun. Laung sin Tuhan kami in magbahagi' bukun tau. Bang awn manusiya' nagkarayahan, in yadtu dayn ha pakaradjaan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, siya in nagparaya. Damikkiyan bang awn dayn ha bangsa manusiya' miskin, in yadtu takdir sin Tuhan, Tuhan in nagkabayaan. Tuhan. Bukun yadtu kita. Bang sawpama kita in magbahagi', siyempre, in katan anak mu, kampung mu, bawaris mu, taymanghud, parayahun mu yadtu. Bang kita in magpi'. Sumagawa' in tanda' niya, bang sawpama awn magtaymanghud kita, awn natu' in lima natu' ini. Di' yan magsibu'-sibu' in haba' niya. Di' magsibu' in budget, in rijiki' sin tiyap-tiyap manusiya'. Minsan pa magtaymanghud. Minsan pa magtali anak. In tanda' didtu, in nagkaput sin budget, iban nagbahagi', bukun manusiya', Allah Subhanahu wa Ta'ala. ورفعنا بعضهم فوق بعض. Pag-ubus laung niya, in hal sin manusiya', in kaibanan dayn ha manga manusiya', piyataas namu' dayn ha kaibanan. Hati niya, piyalabi sin Tuhan, in kaibanan manusiya' dayn ha kaibanan. Ikaisa ha tungud sin alta' pagdaya. Awn yadtu nahinang manga nakura', nahinang manga governor, nahinang congressman, nahinang senator, nahinang president. Nahinang siya businessman dakula', awn businessman sibi'-sibi'. Hati niya in hal sin manusiya', awn yadtu piyapagbidda' sin Tuhan in kaibanan pa kaibanan. Sumagawa' in wisdom di ha ini, in hikmat laung sin Arab. Ha pagpapanjari sin Tuhan awn miskin, awn dayahan, awn dayahan tuud, awn sarang-sarang daya niya. Awn miskin, awn sab miskin tuud nakalandu'. In yadtu, awn yadtu benefit makawa' sin pakaniya-pakaniya. Awn makawa' benefit atawa kapaidahan sin tau miskin ha tau dayahan. Damikkiyan in tau dayahan awn makawa' nila benefit atawa kan kapaidahan ha manga tau miskin. Na kitaa niyu in hal ini, awn waktu in manusiya', labi na in bukun Muslim, in tau miskin, in yadtu taymanghud niya, bang yadtu pa, hangkan in siya yadtu miskin, bukun da tantu biya' manga lagguun tuud. In siya yadtu magtaymanghud. Yan, in taymanghud niya dayahan. So, awn taymanghud niya miskin, atawa kampung niya miskin. Sa' di yadtu bukun yadtu biya' lagguun niya tuud bukun. Sabab malaggu' ha pangatud sin manusiya', Bang kaw taga alta', malaggu' yadtu. Pag-addatan kaw, piyalabi kaw, biya' manga awn manga pag-imun-imun atawa kan occasion. Alupun tuud marayaw in tau amu in dayahan dimatung luruk yan, dayn sin miskin. Biya' hāti in kahalan sin manusiya'. Atawa kan awn position, awn nahinang professional, awn bukun professional. Awn nahinang siya laung ta politician nakura', awn na bukun. Sumagawa' in yadtu tumtumun sin manusiya', di' makajari underestimate-un sin tau dayahan in tau miskin. Atawa kan sin tau awn gulalan niya ha parinta, ay duun naka government employee atawa kan private employee, amin awn position niya. Amin wayruun position. Sabab in pagbaya' yadtu, bukun pagbaya' sin tau. In magdihil yadtu Tuhan. Hangkan in manusiya', labi-labi na in dayahan, subay tuud sila magsarang-sukul pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. In sila piyabidda' sin Tuhan ta Rabbul Alamin, in darajat nila. Nahinang sila tau dayahan. Sa' tumtumun sin manusiya' in pagdaya dihil kaniya, in yan panisting yan, panisting. Ayaw kaw tau miyan laung ta na bukun panisting, panisting yadtu. Piyaraya kaw, panisting. Amin karaya dihil kaymu, panisting yadtu. Damikkiyan in tau miskin, amin kamiskin, kasigpitan dihil kaniya, in yadtu panisting sin Tuhan. Panisting yadtu. Sabab laung sin Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam, in salaggu'-laggu' pitna ha ummat ku duwa parkala'. Ikaisa babai, ikaduwa alta'. In babai nasabbut ha lawm sin hadis, in babai pitna atawa kan sasat sa' makamula pa ha kausugan. Makamula. Oo, ha manga kausugan. Hati niya in babai. In alta' pitna sadja atawa sasat. In yadtu bayta' sin Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam. In maksud didtu, dihilan ku karaya sin Tuhan, Bang sawpama wala' mu liyupa in Tuhan amu in nagdihil kaymu. Kaysa nag-ibadat kaw kaniya. Hikaduwa niya, in alta' dihil kaymu, wala' kaw nag-ikut. Iyusal mu siya ha kabayaan sin Tuhan. Oh. Amuna in manusiya' nakapas siya panisting sin Tuhan. Apabila in manusiya' dihilan karaya sin Tuhan, timakabbul siya, atawa di' na siya maingat lumingi' ha amu in bakas kiyaruunan niya nakauna, amu in wayruun pa siya. Pag-ubus di' siya mag-ibadat, na in manusiya' yadtu tabiya' da kuwan niya yaun, Wala' tuud siya nakapas. Amu in ha panisting sin Tuhan niya. Da, pwede number 1 lang da, malakas masyado. Di' matunti sabihin ku na hangin. Awn yan biya' manusiya'. Bang in manusiya' dihilan karaya sin Tuhan, piyag-ikut in alta' niya. Iban nahinang sabab in alta' yadtu, nahinang niya yadtu biya' manga napahil-pahil in pagsambahayang, sampay wala' siya nagsambahayang. In maana didtu, wala' siya nakapas ha panisting sin Tuhan. Way. Damikkiyan in tau miskin. In tau miskin, awn nabasa ku in biya' makaajayib. Amu in taas sin tau miskin, makaajayib. Insya Allah, kalu-kalu kun sumdum in pagpangadji' natu', makuan ku yadtu kaniyu. Makajari yadtu butang ta title, Kalabbihan sin Tau Miskin. In panghati ta in miskin in biya' katu', way halga' niya, unu kay ini bang tudju pa Tuhan. Nabasa ku in hadis, nakalandu' in halga' sin tau miskin tudju pa Tuhan. In manusiya' miskin, amu in pagsandal niya yadtu, amu in pagtangka niya, kamiskin yadtu. Sa' wala' siya nahinang tau mangi'. Masi siya nagsusukul pa Tuhan, masi siya nag-iibadat. Amuna yadtu in miskin nagdapa'-dapa' sin kasannangan ha adlaw mahuli. Sumagawa' bang in kamiskin dimatung mawn kaniya, tabiya' da kuwan niya, nahinang sabab. Sampay siya tabiya' manakaw, mangakkal. Laung niya na masigpit aku ini. Atawa kan di' na makapag-ibadat pasal sin kamiskin niya. Na amuna yadtu in manusiya' wala' nakapas. Wala' nakapas. Oh. Sabab ha tungud sin duwa parkala' ini, in biya' katu' in danger tuud ini, in peligro. Amuna in panasat sin alta'. Alta', dayn sin kamiskin. Sabab in alta' bang kaw di' maingat magbansan, ikaisa dumakay mu biya' mahinang manakabbul kaw. Ubus tumaas in dahan. Tumaas in dahan. Hangkan yadtu in salingkat-lingkat duwaa sin Muslim, Ya Allah, anugharahi aku karaya, atawa dihili aku karaya, bang in karaya yaun hikarayaw kāku' dayn di ha dunya, iban ha adlaw akhirat. Hati niya, in dihilan ku piyaraya ku sin Tuhan, bukun hikakuan kaymu, bukun hikabinsana' kaymu. Hikapagkasannangan mu sa dunya, labi awla kasannangan ha adlaw akhirat. Amu yan in diyaak sin Nabi. Na bang kita mangayu' sa dili aku, ya Allah, karaya. Minsan pa dayn di in lumabay in alta' yaun, bang man aku magkarayahan da. Amuna in manusiya' dihilan karaya sin Tuhan, iban mulka' sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. In karaya niya bukun hikarayaw. In tanda' niya hikaisa, kataykuran niya in pag-ibadat niya, dayn ha sabab yadtu. Iban hipagtakabbur niya, hipag-ikut in alta' niya. So, balikan ta madtu pa ayat yadtu, ha? Hangkan piyapanjari sin Tuhan, awn miskin iban awn dayahan, awn taga kawasa, awn wayruun kawasa niya, awn nakura', awn raayat. ليتخذ بعضهم بعضا سخريا. Ha supaya in kaibanan nila, makawa' sila tu, ha kaibanan nila benefit. Makawa' sila tu manga biya' katu', amuin kapaiddahan. Na, kitaun ta kunu' in tau dayahan. Unu in benefit makawa' niya tau miskin? In miskin mahinang niya tu daraakun. Hikaluhay iban hikatabang sin pag-usaha niya. Awn daraakun niya. Sa' giyagajihan niya. Sa' makatabang niya tu kaniya. Ha pag-usaha niya. Na bang sawpama in dayahan, tabiya' da kuwan niya na. Dayahan siya, siya pa in maghangkut manga kakarut lahing niya, magkuwan. Unu ba ini? Tabiya' da kuwan mag-labor yaun. At least binsana' siya. Sa' awn yadtu bayaran isab yan, makajari maghakut. Mahinang nila kabuhianan. So, in yadtu sumannang in dayahan. Awn makawa' niya benefit atawa paida ha tau miskin. Awn. Bang sawpama empleyado niya in tau miskin, damikkiyan, makatabang kaniya pag-usaha niya in tau miskin. In labi awla tuud dakula' salaggu'-laggu' paida atawa benepisyu laung sin Tagalog. In makawa' sin tau dayn ha tau miskin, amuna in duwaa sin tau miskin. Laung sin manga muhaddisun, amuin magmama'na sin hadis, magtafsir sin hadis. ولولا دعاء الفقراء لهلكت الأغنياء. Bang bukun dayn ha sabab sin duwaa sin manga tau miskin, tantu majuljana, mabinsana' in manga tau dayahan. Benefit salaggu'-laggu' yadtu. Amuin makawa' sin tau dayahan ha miskin, amuna in duwaa yadtu. Mahinang yadtu parsababan, hikataud sin alta' nila. Sabab in miskin bang mu kadihilan sadakka, atawa kan matabang mu, pangayuan ku tuud pa Tuhan. Ya Allah, nu bang man pataura in sin niya, bang man parayaha, bang man lapasa siya dayn ha katan kangian, dayn ha katan sakit, bang man pahabaun in umul niya. In yadtu dungugun sin Tuhan. Dakula' yadtu paida atawa tabang ha manga tau dayahan. Dayn ha sabab sin duwaa sin tau miskin, ha tau dayahan, Mahinang yadtu parsababan hikahaba' sin umul nila. Mahinang yadtu parsababan hikataud sin rijiki' nila. Mahinang parsababan in yadtu mahinang nila taming atawa kan tampan dayn ha bala' atawa musiba minsung dumatung mawn kanila. In yadtu. Damikkiyan unu isab in makawa' sin tau miskin benefit ha manga tau dayahan. Matarrang yadtu. Sawpama naghinang kaw, kiyagajihan kaw. In rijiki' mu dayn ha Tuhan, bukun direct mawn kaymu, harap madtu pa tau dayahan. So, dayn ha sabab naghinang kaw kaniya, nahinang pa sabab ini kaw gajihan niya. Mahinang mu yadtu pagkabuhianan. In yadtu benefit yadtu. Damikkiyan in pagsadakka sin tau dayahan, dakula' yadtu tuud benefit makawa' sin tau miskin. In pagjakat nila, dakula' yadtu parkala'. Hangkan in jakat yan, in bunnal na in jakat, bang hawnun mu, in hati sin jakat, hawnun mu. Amin tau kasigpitan yan, hawnun mu siya, dayn ha kamiskin niya. Hawnun. Biya' sin ha jaman sin hikalima Amirul Mu'minin, hi Umar ibn Abdul Aziz, apu' sin Baginda Umar, hikalima khalifa atawa khalifa. In aturan sin pagjakat sin Umar ibn Abdul Aziz, bukun maksud itu biya' dihilan sin tau yaun, supaya makabi hangka kilu bugas, 5 kilu bugas, bukun. In maksud didtu parayahun. Jakatan siya manga katu' in pataurun, ha supaya siya tumakahun siya. Pagbalik tahun bukun na siya jakatan, in siya maytu' na magjajakat, pasal awn na sin niya. Asal da sa yan in rijiki yan di' magsibu' yan di'. So, pamadayahan kaw. Laung mu dihilan ku yan, tabangun ku supaya siya magkarayahan. Diin na in kiya-budget kaniya mura di' makuan niya. Amu in rijiki mu yadtu bang kaw piyaraya, amu in dayahan piyalabi sin Tuhan, di' na tuud makawa' niya di'. In rijiki sin hambuuk manusiya' kaniya da yan tuud, di' maagaw. Biya' tu, ha time sin Umar ibn Abdul Aziz, sampay dimatung ha waktu sin Umar ibn Abdul Aziz, in jakat hipagsuruy na ba, hipanglugus. Wayruun na tumabuk jakat. Mayta' yadtu? Taga sin na katan. Taga kapital na. Biya' diin maksud sin pagjakat bang kaw sawpama millionaire atawa billionaire kaw. Bang awn dapat mu in ha kawman mu, parayahun mu siya sin jakat mu. Ayaw mu jakati 100 pilak. Bang awn dapat jakatan mu manga 500,000, pagkapital mu ini, balik di' ta na kaw jakatan. So pag next year yadtu, next year, pag tahun balik, waktu pagjajakat, bukun na siya jajakatan. Sa' siya na sa' mangjakat. Actually, biya' diin Islam. Hawnun kaw. Kiyasulay natu' ha time sin halipa hikalima, hi Umar ibn Abdul Aziz. Wayruun na tumabuk jakat, wayruun na. Mayta', awn na sin katantan. So, biya' diin aturan sin pagkuna, pi'un niya. Tahun ini ikaw in biya', dihilan ku kapital. Sampay ku sa awn na kapital mu, karayahan ku. Sampay imabut laung sin manga ulama, imabut laung niya in jakat ha waktu sin Umar ibn Abdul Aziz, hipagsuruy biyan, umbe katu' ha ligu, atawa ha talam yaun. Wayruun na tumayma', sa' mayta', awn na sin katantan. At least biya' tu. Magpaid da yadtu ha tau miskin, in jakat sin tau dayahan. Magpaid da yadtu. Sa' bang awn dapat, hawnun mu siya dayn ha kamiskin. Bang sa' bang wayruun pangisi' niya, biya' maglalaut. Na biya' mu pambut. Amu in jakat niya yadtu, biya' katu'. Amu in makaabut siya pami biya' pambut sasakatan. Amu in pangisi' niya. Hati niya mapinda in hal niya yadtu. Mapinda siya. Laung sin manga ulama, ولولا سخاوة الأغنياء لهلكت الفقراء. Bang bukun dayn ha sabab sin dayaw kasuddahan sin manga tau dayahan, andu' majuljana in manga tau miskin. In miskin yan, labi-labi miskin nakalandu', in rijiki nila piyag-channel sin manga tau dayahan. Wala' piya-direct yan, way. Namuna yadtu, laung ta naghinang kanila, kiyagajihan nila, kiyasadakahan nila, kiyajakatan nila every Ramadan. Ini yadtu makahaun yadtu. Kabalikan in topic ta dayn ini. Awn wisdom atawa hikmat laung sin bahasa Arab, ha antara sin miskin iban sin dayahan. Mayta' yadtu dayahan? Mayta' yadtu miskin? Awn yadtu biya' paida sibu'-sibu' madawhat nila. In miskin makatabang sila ha manga tau dayahan, especially biya' manga magda sin manga mabugat. Makatabang sila maghinang ha babaan sin tau dayahan. In dayahan di' na siya mabinsana'. Sa' giyagajihan niya. Giyagajihan niya. Ini yadtu pagtabang yadtu. Nakatabang in miskin ha dayahan, nakatabang isab in dayahan ha miskin. Amu yadtu in hikmat, mayta' piyaun sin Tuhan, awn miskin, awn dayahan. Biya' sin nakawa' ta di ha ayat ini, in magparaya hambuuk manusiya', bukun kabayaan sin manusiya', kabayaan yadtu sin Tuhan. In magpamiskin hambuuk manusiya', damikkiyan bukun kabayaan sin manusiya', kabayaan yadtu sin Tuhan. Adapun kagausan sin Tuhan, in katan manusiya' parayahun. Damikkiyan kagausan sin Tuhan, in katan yadtu miskinun katan. Sa' iningat sin Tuhan, awn miskin, awn dayahan, magtabang yadtu. Awn kapaidahan makawa' nila ha antara sin miskin iban sin dayahan. Damikkiyan biya' manga naghihinang kaw, amu in head office iban sin ha babaan niya. Awn yadtu benefits makawa' didtu. Ini yadtu pagbaya' sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sumagawa' in miskin, tabiya' da kuwan yan magsandal tuud yan. Labi-labi na biya' manga ha waktu biya' unu in pagngānan biya' amu in global crisis ini. Andu' in miskin, asal da miskin magpananap tuud yan. Sa' tumtumun taniyu, in kamiskin dihil sin Tuhan kaymu, ini yadtu pagbaya' sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mayta' siya miskin sin Tuhan? Sabab awn ayat namayta' dayn ini, amu in kita' didtu in ha taykuran, bukun amu in ha unahan. Sa' kita' in ha taykuran. Unu in ayat didtu? عسى أن تكرهوا شيئا فهو خير لكم وعسى أن تحبوا شيئا فهو شر لكم. Awn laung niya parkala', in parkala' yadtu bang biya' kitaun mu di' mu tuud kabayaan dumatung mag-happen kaymu. Kahukawan mu siya. Sa' yaun dihil kaymu sin Tuhan. Biya' sin kamiskin. Wayruun manusiya' di' mahukaw kamiskin. Kawaun ku pa baran ku. Awn niya wayruun manusiya', mahukaw yan amu in magkamiskinan. Sumagawa', bang tiyakdir kaymu miskin, minsan pa unuhun mu di' da tuud makawa' in pagdaya di. Sa' in Muslim, subay siya magsabar, iban magsukur siya. Hinang na in katan, sa' way siya nagkarayahan. Andu' magsukur siya pa Tuhan. Sa' miskin-miskin na tau, awn pa sa' miskin na in kanila. Sa' mabiya' katu', kitaun ta niyu. Biya' sin nakadtu aku pa kuwan, pa suwa ni pa sin time yadtu nakauna. Na-story ku tu kanila. In Manila, kabakan mu didtu, kakitaan mu didtu in dayahan tuud. Kabakan mu sa Manila, in miskin tuud. Sabab laung ku di ha hula' taniyu, wayruun sa miskin kiyanganan. Amu in jagahan niya in restaurant niya yaun, bang awn basura hibugit didtu lungkarun niya, panakaunun. Didtu laung ku ha Manila, kakitaan natu' aktual. Biya' sa pa dati biya' kuting niya yaun, tabiya' da kuwan niya yaun. Awn basura biyugit didtu ukabun niya, ubus didtu mismu. Sabab sin hapdi' na didtu na magkaun biya' yan. Kabakan natu' laung ku ha Manila. Hangkan laung ku Manila, kabakan didtu in miskin isab nakalandu', wayruun di katu'. Kabakan mu didtu in dayahan nakalandu', wayruun sibu' na di katu' ha hula'. Sa' marayaw pa sa minin di tabiya' da kuwan laung ku yaun, misan miskin na yan, misan da kuwan sayrap, atawa dingding biya' manga laung ta na atup yaun, atawa sayrap, atup sayrap. Hati niya awn da man baybay ta. In didtu laung ku ha Manila, kabakan mu in tau hambuuk family, taga anak hambuuk, duwa tu. Lumigit sadja biya' na, kuwan higad-higad. Wayruun bay. Wayruun laung ku bay. Na, tumtumun taniyu, bang kaw miskin, kita' matu, awn pa yan miskin dayn kaymu. Hangkan laung sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, bang kaw miskin, ayaw kaw umatud pa tau dayahan, ma-discourage kaw. Sa' kita isab, awn pa yan miskin dayn kaymu. In kita awn bay, minsan da kaw nagsukay-sukay biya' yan. Awn dayn katu', miskin di ha Manila, wayruun bay niya. Natutukay kaddan biya' yan. Sa' tu bang, jagahan bang awn magbugit biya' yan, biya' basura, na restaurant, ukabun mu tuud. Pagkita' yadtu biya' pagkaun, kaunun mismu dayn duun, pasal sin hapdi' yadtu. Amu yadtu in pagsukulan ta pa Tuhan, wala' pa isab kita imaut biya' yadtu. Sukulan pa Tuhan. Na, biya' yadtu in kahalan manga ummat Islam. Laung sin Tuhan, awn laung niya parkala', dihil kaymu sin Tuhan, di' mu tuud kabayaan. Landu' in hukaw mu. Sa' in hawlihan niya tu ha taykud niya, unu kaw in hikarayaw kaymu. Na awn sa biya' parkala', tabiya' da kuwan yaun, landu' mu kabayaan makuug kaw. Sa' in ha taykud niya tu unu kaw in hikangi' kaymu. Na sampulun ta kunu', ha? Hambuuk sampul. Biya' sin taymanghud natu' balik Islam, hi Robin Padilla. Hambuuk kaw sikat artista, iban dayahan kaw. Mabaya' kaw lunung pa lawm jil? Di' sa kan mabaya'. In ngi' sin tanam ha lawm sin jil yaun. Kuntuan katan. Sa' in pagjil kaniya, hikarayaw kaniya. Mayta' yadtu? Didtu man siya ha lawm sin jil, nahinang sabab kiyahidayatan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, nakapagmuslim siya. Oh, yadtu hambuuk sampul. Amu in biya' maluhay ta biya' kawaun. In kamiskin dihil katu' sin Tuhan. Mayta' kita magsukur sin kita miskin na? Mayta' kita maglugtu' mag-ibadat para way na makaun ta agun? Mayta' yadtu? In kamiskin dihil kaymu, amu yadtu in level makatup kaymu. Sabab miskin kaw, na-maintain mu in pagtag-ipun mu pa Tuhan. Wala' kaw napinda, wala' kaw nahinang takabbul. Way, dakula' yadtu pagsukur pa Allah Ta'ala. Biya' sin jimatu kan Sa'laba, ha waktu sin Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. In Sa'laba, in tuktuk niya nagbakkas, in tuyu' niya mag-ibadat, in Sa'laba. Sumagawa' hambuuk adlaw nangayu' sa pa Nabi Muhammad, "Ya Rasul, duwaahi aku pa Tuhan, bang man aku magkarayahan na." Unu in jawab sin Nabi kaniya, "Sa'laba, miskin kaw bihaun, na-maintain mu in pagtaat mu pa Tuhan, labi yadtu marayaw dayn sin magkarayahan kaw." Pag second time, nag-approach sa pa Nabi, "Ya Rasulullah, andu', duwaahi aku bang man aku magkarayahan da." In sambag sin Nabi biya' hādtu da isab. Hikatu man na tuud kasi nanglugus, diyuwaahan sin Nabi. Ya Allah, bang man magkarayahan da in Sa'laba. Religious siya untuud tau. Misan kaw miyan na abid. Ha waktu man siya piyaraya sin Tuhan, andu', muna-muna, asal-asal siya tu biya' present, biya' laung ta na every, amin waktu. Amin waktu ba, unu, waktu padila yaun. Sambahayang. Late siya sa laba, late na sadja. Samdayahan na siya. Damikkiyan Jumaat, magkadtu siya pa masjid. Awn waktu di' siya makadtu pa masjid na Jumaat. Na in mangi' didtu, ha waktu man timurun in ayat, kiyawajiban na in tau taga alta' magjakat. Piyasampay sin manga sahabat, kan sa laba. Ha daakan sin Nabi, na awn subay kaw magjakat 2.5%. Mataud daawa niya, bayni, bayni, bayni. In kaniya tu ikut. Oo. Sa daawa sadja, sa tau magdaawa, bayni aku, bayni, bayni, bayni. Wala' siya tu dimihil jakat niya. Way. Sampay siya tu imabut, awn na parman wahi sin Tuhan pa Nabi Muhammad, ayaw mu na taymaa in jakat hi Sa'labah pa magjakat. Na didtu na siya nagsusun. Nagjakat man siya, di' na taymaun sin Nabi. Di' na. Bima'na didtu, nakaguwa' na siya dayn ha agama Islam. Parahal hambuuk religious tau yan. Pagwapat sin Nabi, nagjakat siya kan Abu Bakar, wala' tayma' hi Abu Bakar. Kami pa sa' tumayma' sin jakat min Nabi kani' di'. Damikkiyan kan Umar. Sampay miyatay in Sa'labah, nakaguwa' siya dayn ha likuran sin agama Islam. Na, amuna hambuuk biya' laung ta pamintangan, in pagdaya dihil kaymu, sa' dihil sin Tuhan pagka kaw lumugus, iban mulka' niya. In maksud didtu, bukun hikarayaw kaymu. Asal-asal kaw mag-ibadat, adakala mahinang kaw di' mag-ibadat. Asal-asal kaw bukun abuhan takabbul, mahinang kaw takabbul. Oh. Ampa in takabbul janjian sin Tuhan. In tau takabbul, especially kapir nagkupur pa siya, nagtakabbur pa siya, di' siya makasud surga', di'. Minsan pa siya magsambahayang. Makasud sadja surga' in tau takabbul, subay makasud in unta' dayn ha buli' jawm. Natalian niyu kunu'. Unta'. Amu in tanud yaun, dilaan mu pa biyan. Papussukun mu madtu. Kaw di' ta pa kaw magpasud. In takabbur. Hangkan na nag-hadith sin Nabi, di' makasud surga' biya' laggu' hanglup, awn takabbur ha lawm sin pangatayan niya. Balikan ta didtu, عسى أن تكرهوا شيئا فهو شر لكم، فهو خير لكم، وعسى أن تحبوا شيئا فهو شر لكم. Awn parkala' landu' mu tuud biya' kahukawan, di' kaw mabaya' mag-happen kaymu. Sa' dihil kaymu sin Tuhan. Unu kaymu in parkala' di' mu kabayaan yadtu, hikarayaw kaymu. Ex, nag-lecture sabi mu. Dali lang naman, dali lang. After lang mu 15 minutes. Nag-lecture sa mu live lang. Na yadtu, ha? Taan yadtu. Damikkiyan, awn parkala' dihil kaymu sin Tuhan, makug kaw. Sa' ina in dihil kaymu, tubu' ni karayaw kaymu. Biya' sin pagdaya dihil kan Sa'labah. In di katu' ha Pilipinas, mahinang ta sampul, amu in mangi' di' mu kabayaan sa' hikarayaw kaymu, kitaun natu' na hi Robin Padilla, hi Haji Abdul Aziz Padilla. Nahinang siya Muslim, pag Muslim niya, asal siya badung-badu biyan, takabbur na igat. In tanda' hikarayaw kaniya in pagkuwan. Nabalikan ku dayn ini, tumtumun taniyu. In magparaya iban magpamiskin, dayn ha pagbaya' sin Tuhan, bukun dayn ha pagbaya' ta. Bang kita in makapagbaya', muna magkaraya in katan, taymanghud in parayahun ta katan. Katan pamilya ta. Sa' in tanda' bukun kita makapagbaya', minsan magtaymanghud, in yaun dayahan, awn da isab taymanghud na bukun dayahan. Oh, in yadtu. Hati niya, in magparaya Tuhan, in magpamiskin Tuhan. Bang manusiya' dihilan sin Tuhan sin kamiskin, amuna tuud ha ilmu' sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, in kamiskin dihil kaniya amu in hikatup iban hikarayaw kaniya. Na in pagdaya, biya' sin nasihat sin Nabi kan Abdurrahman ibn Auf. Laung niya Abdurrahman ibn Auf, hambuuk siya multi-billionaire tau Makkah, naglain pa Madinah. In banda' kaniya sin Nabi, Abdurrahman ibn Auf, in ikaw nabilang kaw dayn ha tau dayahan. Sa' tumtuma, laung niya. Ha taytayan Siratal Mustaqim magpananap kaw. Pasal sin amu in alta' dihil kaymu yaun, bang kaw di' maingat, in maksud didtu biya' yadtu. Sa' bang kaw maingat, magad kaw sara', dumayaw kaw asal da kaw marayaw. Dayahan kaw sa' tumtuma laung niya. Maabut man didtu ha taytan siratal mustaqim, magpananap kaw yan. Pasal sin amin pagdaya dihil kaniya. Sa' in pagdaya sin Abdurrahman ibn Auf, ha lawm sin sara'. Dayahan siya di ha dunya, ubus dayahan siya labi na bang ha adlaw akhirat. Sabab naran in aturan yadtu. Aturan. Na tumtumun taniyu manga ummat Islam. In pagdaya dihil kaniyu, tumtuman niyu, Pangayuun niyu pa Tuhan, "Ya Allah, in pagdaya dihil mu kāku', andu' ganapi pa, sa' bang man hikarayaw kāku'. Hikarayaw kāku' ha pagdunya ku iban ha pag-akhirat ku." Bang sawpama hikarayaw di ha dunya, hikangi' akhirat, useless in pagdaya dihil kaymu sin Tuhan. Misan na kaw dayahan dayn ini, nag-umul kaw 100 tahun, hibutang ta na. In lifetime amu in buhi' kaw miskin kaw sa' kaw mulum-mulan. Ha lawm pa kaw kabinsan ha lawm sin api narka' jahannam. Biya' ha yan hantang niya. Na advice sadja manga tau dayahan, bang kamu mabaya' hisiyu-siyu dayn ha manga jamaa natu', atawa taymanghud natu' Muslim nakarungug di ha tiranan ini. Bang kamu mabaya' di' kamu ma-bankrupt, tumtuma niyu, in tau dayahan yan, mabaya' sila tuud di' ma-bankrupt. Mabaya' sila amu in di' magkarayahan. Awn hindu' sin Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam. In pamandu' sin Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam, bang kamu mabaya', di' kamu bankrupt sa' kamu mulum-mulan, basahan niyu sadja in Suratul Waqiah dum-dum. Basahan niyu sadja in Suratul Waqiah dum-dum in sarat niya, di' kamu miskinun sin Tuhan bang kamu dayahan. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: من قرأ سورة الواقعة في كل ليلة لم تصبه فاقة أبدا. Laung sin Nabi Muhammad sallam, hisiyu-siyu in nakabasa sin Suratul Waqiah, dum-dum. Dum-dum. Mabasa niya yadtu. Ha? Di' siya kugdanan sin kamiskin sa' kaumul-umulan. Bang sawpama siya dayahan, di' siya ma-bankrupt yan, di'. Puas sadja sa' bang siya nagpa-bankrupt kaniya. So, biya' diin diya ini, dayahan kaw. Sa' mataud bisyu niya. Magbabai, magkasino. Amu in parkala' makaubus sin sīn niya sadja. In yadtu di' na mag-blame in Tuhan. Na-bankrupt siya, di' na sabab sin kakahinang niya. Sa' bang kaw nag-usaha nagpatural, wala' kaw naghinang maasiyat. Bang mu nabasa in Suratul Waqiah sin Nabi Muhammad. Bang in jimanji' katu' politician, kalu-kalu awn pa waktu, bukun pa mabunnal. Sa' bang Nabi Muhammad in mamayta', 100% bunnal yadtu katan bang ta maagad. Hisiyu-siyu in nakabasa sin Suratul Waqiah, laung sin Nabi, dum-dum, mean before siya matug, لم تصبه فاقة أبدا. Di' siya kugdanan sin kamiskin sa' kaumul-umulan. Bang sawpama in sa businessman, di' siya ma-bankrupt sa' kaumul-umulan. Na unu in benefit niya ha tau miskin, tau miskin? Bang kaw miskin, di' na kaw magkarayahan yan. Sa' bang mu iyagad in Suratul Waqiah basa mu dum-dum, miskin kaw, sa' di' kaw kasigpitan kabuhianan mu, di'. Minsan kaw miskin kakanta kaymu, sa' bukun kaw tuud biya' makuan niya, pag-abut waktu awn makaun mu. Di' kaw tantu magproblema, di'. Hikaduwa hadis laung sin Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ini ini banda', amu in tau di' mabaya' magmamiskin. Atawa kan amu in di', miskin siya, sa' di' siya tantu kahunitan, di'. Amuna in mamassa sin Suratul Ikhlas. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: من قرأ قل هو الله أحد حين يدخل منزله نفت الفقر نفت الفقر عن أهل ذلك المنزل والجيران. Laung sin Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam, hisiyu-siyu in nakabasa sin ayat Qul huwallahu ahad, sakahawa sa sumud pa lawm sin bāy niya. Tuun nakausug atawa kan babai. Hisiyu-siyu in makabasa, in sarat niya sakahawa sa sumud pa lawm bāy. Bukun gumuwa'. Pagdatung mu pa bāy yan, sibu' ra awn tau iban sin wayruun tau ha lawm sin bāy mu, magsalam alaykum kaw. Biya' ha yan pamandu' sin Islam. Ubus ampa basaha in Qul huwallahu ahad ha lawm sin bāy mu, before kaw sumud. Laung sin Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam, hisiyu-siyu in nakabasa sin ayat Qul huwallahu ahad, ha waktu sumud pa lawm sin bāy niya, di' siya kugdanan sin kamiskin sa kaumul-umulan. Amu in tau ha lawm sin bāy yan. Di'. Majamin niya pa in pangdaig bāy niya. Jimakpat san bang awn Christian, pangdaig mu, Ubus ini kaw Muslim, sakahaba' kaw sumud magbasa kaw, sampay pangdaig mu yadtu, dumayu in kabuhianan niya. Na damikkiyan, bang sa awn pangdaig mu biya' yadtu di' magbabasa Qul Huwallahu Ahad, ini kaw nagbabasa. Ha tungud sin benefit yadtu, malapay siya. Malapay siya. Hangkan yadtu magsukul sa bang awn nakabak siya pangdaig niya tau mag-ibadat. Magbabasa ayat. Biya' sin labi-labi sin ayat ini. Subay siya magsukul pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nalapay yadtu mismu in baran niya, kabuhianan niya. Awn hambuuk sahabat sin Rasul, kiyalupahan ku sadja yadtu biya' awn. Hati niya, awn biya' katu', awn sa manga biya' manga magdihil, biya' manga idea, pa kanila, na biya' diin in kabuhianan, biya' ini manga anak tau ini kabin ta. Laung sin hambuuk sahabat yadtu, di' na aku magsusa tuud sin manga anak ku. Amu in manga anak ku yan, di' ku na kasusa laung niya. Amu in wayruun hikapagpusaka ku na alta', wayruun na. Bakas ku na hindu' kanila manga anak, tumtuma niyu, dumdum, magbasa kamu Suratul Waqiah, di' kamu magkamiskinan di'. Hambuuk sahabat, kiyalupahan ku sin ngan niya yadtu. Oh. Awn manga katu', awn ba tu biya' manga lutu pag-imun-imun nila, ubus biya' laung nila, ikaw biya' diin in kabuhianan mu, unu in hikabin mu, future manga anak mu. In siya tu, way siya nasusa biya', laung nila, anak ku. 12 anak ku, di' aku masusa manga anak ku, ya, misan wayruun biya' sin hikabin ku kanila. Bakas ku piyaghindu' kanila in banda' sin Nabi. Manga anak, bang kamu mabaya' di' sumigpit in kabuhianan niyu, di' kamu magkamiskinan, bang kamu taga-usaha, dumdum before matug, basahan in Suratul Waqiah. Di' kamu pasaran sin Tuhan. Amu na in salingkat-lingkat hipagpusaka taniyu kanila. Na labi-labi na sa bang mabiya' awn alta' ta biya', hikabin ta kanila. Atawa ka profession, nahinang sila, napa-school ta sila, nahinang sila degree holder. Labi awla na tuud. Amu yadtu manga tang kabalikan ku. Tumtumun natu', in kamiskin, in yadtu bukun pagbaya' sin manusiya'. Tuhan in magbaya'. Damikkiyan in pagdaya, in yadtu bukun pagbaya' sin manusiya', pagbaya' sin Tuhan. Sa' tumtuma niyu, ha antara' sin miskin iban sin dayahan, makapagtabang-tiyabang yadtu. Makatabang in miskin ha dayahan, makatabang in dayahan ha miskin. Awn yan tabiya' da kuwan in dayahan. Underestimate in manga tau miskin. Karna' sa laung niya biya' lisuan. Karna' di' magkuwan. Bukun yadtu. Kita' niyu, tumtuma niyu in bichara ku ini. In tau bang, in tau yan tiyakdir kaya makarayahan siya. Dihilan sa sin Tuhan akkal, maladju in pikilan niya. Maladju yan in pikilan sin tau dayahan. Amu in budget niya yadtu biya' yan, amu in akkal dihil kaniya, abutan niya yadtu pikilun, amu in hikakawa' na sin amu in budget kaniya mataud yadtu. Hangkan yan in tau dayahan mahakuan yan. Unu ba yan? Mahaba' in akkal sin tau dayahan. Na tumtuma niyu, awn pituwa sin late mufti, insya Allah. Patay sa dugan Yusuf, Allah yarham. Iyasubu niya aku duun kami duwa. Laung niya bang kaymu, laung niya Faisal. Oh. Hisiyu in mabinsana', miskin iban sin dayahan? Siyempre, very simple in answer ku. Tuwan, mabinsana' sa in manga tau miskin. In maglalaud, tabiya' da kuwan niya, in mag-uuma. In tau dayahan, wayruun. Nang telepon siya, bini sin mugtuy. Laung niya bang mu kitaun ha physical. Sa' in mattan niya laung niya, mabinsana' in dayahan dayn sin miskin. Laung ku biya' diin yadtu. In miskin pikilan niya in binsana'. Pikilan niya. Hangkan yadtu, bang kaw dayahan yan, dihilan kaw sin pikilan maladju. Sahingga mapikil mu, matali' mu yadtu, hikakawa' mu sin rijiki' mu biya' mataud yadtu. Na in tau miskin kailu, hawpu' in pikilan tau miskin. Di' kita makain miskin, dupang san, no, bay, ini pikilan niya. Programa sin Tuhan yadtu. Bang siya miskin, hawpu' in pikilan niya yan. Sa' hawpu' in pikilan niya, masannang siya. Sawpama magbibingit siya. Mingit pa laud. Sibu' da tu, awn makawa' yan way, mataud di' matuyu'. Way, muwi' siya pa bay masannang, di' siya magproblema di'. Tanga jala katu' ini. Sa' da kuwan siyang lagi' in lamayan biya' yan. Ubus pan kumaun na tu, masannang biya' yan. Ba kumita' pa laud biya' yan, pegad langit biya' yan. Wayruun problem. Biya' hāti in miskin. Hāti niya miskin, hawpu' in pikilan, makulang in problema niya. Makulang in taliun sin tau miskin. Na ampa bang biya' agarun ta in sara' in hadis. Laung sin Nabi Muhammad, bukun laung niya in pag-iyanun dayahan amu in tau mataud alta' niya. Bukun. In mattan dayahan tudju pa Tuhan, amu in peace of mind siya. Ay, masannang siya yaun. Misan na kaw taga sin 100 milyun, 1 bilyun, bang way kasannangan mu. Tali' madtu mari biya' yan. Misan na kaw makapanaw, mimuwa' kaw biya' yan. Mabuga' kaw kidnapun, mabuga' kaw bini, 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 bini katan. At least way kasannangan. Na miskin kaw, wayruun sin mu, sa' way, manaw kaw, wayruun. Wayruun bukun mu yan. Oh, Usman kaw maniga, manga paniniga, matug siya, mahalu, pagbati' subu mungkin. Tapos masannang siya. Na mayta' laung sin Nabi, in mattan dayahan, laung sin Nabi, amuna in tau masannang. Bukun mataud alta'. Sumagawa' bang in tau nagdaya siya ha aturan sin agama, mataud pa in alta' niya, masannang pa siya. Biya' sin kan Abdurrahman ibn Auf. Before siya miyatay, declare sin Nabi Muhammad, "Awn 10 sahabat ku, in sila ini tau surga'." Parahal buhi' pa sila tu. Declare sin Nabi Muhammad. Bukun pila ngaibu in taud sin sahabat, sa' awn didtu 10 piyabidda' niya. In hambuuk dayn 10 hisiyu, hi Abdurrahman ibn Auf. Buhi' pa yadtu, declare na asal. Oh. Tau surga' yan laung niya. Ususun mu. Oh. Nabi na mayta' yadtu. Oh, Nabi. Abdurrahman ibn Auf. Hati niya bang in tau dayahan yan, in pagdayahan ha aturan sin agama, kimugdan na sara'. Dayahan pa siya, masannang pa siya. Dayahan pa siya di ha dunya, labi pa in daya niya ha adlaw mahuli. Na tumtumun taniyu, ini nasihat ku pa manga tau miskin. Ayaw ma-discourage in miskin ha tau dayahan. Mayta' yadtu, in yadtu programa sin Tuhan. Bukun in nagpamiskin kaymu ikaw. In nagpamiskin kaymu Tuhan. Subay kaw proud ha miskin kaw. Sumagawa', in mangi' didtu, in marugal in Nabi, bang kaw miskin, lisuan kaw. O sa' di' kaw humibal? Di' yadtu makaamu in rijiki' mu yadtu bang kaw di' humibal, di'. Kalu-kalu bang ha waktu sin Nabi Allah Isa. Ha waktu sin Nabi Allah Isa, bang kaw religious, biya' sumama biya' kan Maryam. Ha? Biya' sin kan Maryam. Amu in ina' sin Nabi Allah Isa. Na wayruun problema niya yadtu. Pagdatung madtu sin amaun niya, hi Imran, pa lawm sin mihrab niya yadtu, bilik-bilik niya biya' yan, ha Baitul Maqdis yadtu. Awn didtu hi pagkabakan, pagkaabutan siya hi Imran, yadtu jinis pagkakaun ha lawm sin dulang biya' yan. Ha lawm sin bilik niya, para wayruun tau makadtu. In Maryam nagserbis siya pa Tuhan, ha Baitul Maqdis, wayruun makakita' kaniya usug. Bang atu tambulay masjid, ampa siya gumuwa' maglanu'. Bang awn tau di' siya gumuwa'. Amu na in makakita' madtu kaniya puas dayn kan ama' iban kan ina' niya, amu na in amaun niya. Hi Imran. Oo. Amu ra in makakita'. Sa' mainu-inu hi Imran, pagkadtu niya, yadtu in pagkaun katan. Ampa katu' yadtu in Goldilocks, yadtu in unu ba, Red Ribbon, yadtu in unu ba, Yellow Cab yan, yadtu in, minsan na ba yadtu katan, agal-agal yadtu katan. Laung sin Imran, laung niya, "Anak, hawnu kaw kimaun?" Laung niya sin kuwan ini, pagkaun ini. Na laung niya, "Bapa', tumtuma, in Allahu Ta'ala, dumihil siya rijiki', hisiyu in kabayaan niya." Special delivery ha lawm sin surga', in pagkaun sin Maryam. Manga time na tuud, di' kita magsusa. Religious sadja kaw, sa' yan in magpagkaun kaymu. Sa' time na tuud, bihaun niya, bang kaw di' humibal, sambatan sin manga kamasi tau, mangan na kaw dukut. Wayruun tagaran mu, wayruun. Bang kaw di' kuwan tumuyu'. Oh, hangkan in Nabi madugal siya. اللهم إني أعوذ بك من البخل. Ya Allah, magpatilibun tuud aku kaymu dayn ha manga tau lisuan, amu in mahinang lisuan. Di' mabaya' in sara' itu. Miskin kaw, sa' ayaw kaw maglisu-lisu. Humibal kaw. Bang kaw di' humibal, di' yan makaun kaymu in rijiki' mu di'. Na, mura-murahan, hambuuk hadis, ipasampay ku manga tau miskin. Laung sin Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam, يدخل الفقراء الجنة قبل الأغنياء ب500 عام. Hangkan hati miskin subay kaw makug. Ayaw kaw miskin aku ini, ayaw. Bang sawpama in umul mu 600 tahun, biya' sin umul sin Nabi Muhammad. Miskin kaw 600 tahun da, bukun life sentence. Bukun lifetime. Na in miskin laung sin Nabi. In manga tau miskin, amu in di ha dunya, sa' nag-ibadat sila. Biya' katu', insya Allah. Sumud sila muna pa lawm sin surga', makauna dayn ha manga tau dayahan, ب500 عام. 500 tahun. Tumtuma niyu. Bang kaw nagkarayawan di ha dunya, pataas mu na in umul mu 100 tahun. Lamang pa in miskin. Yadtu na in miskin nagdapa-dapa lawm sin surga', in dayahan yadtu pa i-audit. 500 years, us-usa kunu' yan. Lamang na in miskin asal magkasannangan, 500 tahun pa makasud surga' in tau dayahan. Hangkan ayaw kaw ma-discourage. Oh. In kamiskin dihil kaniyu taymaun niyu yadtu. In yadtu dayn ha Tuhan. Tumtuma niyu, dumatung man didtu ha adlaw mahuli, asal lamang in miskin ha manga tau. Ha maksud surga'. Di' sin magkakaw sini yaun. O san, awn yan tau yan manapsu yaun, umagaw san. Maglain na sa matu pa pangunahan yadtu. Damikkiyan in maksud surga'. Na in miskin yadtu na ha lawm sin surga' 500 tahun, ampa makasud in manga tau dayahan. Ha dum kapagmi'raj sin Nabi Muhammad. Laung sin Nabi, piyaliling aku piyasud pa lawm sin surga'. In kita' ku laung niya advance, piyakita' sin Tuhan natu' advance. In surga' bakante wayruun pa tau niya. Na. Kita' ku laung ha lawm sin surga', advance piyakita' kaniya. In kamatauran sin tau ha lawm sin surga', amu in manga tau miskin. Majority. Magsukul kaw miskin kaw, sabab naitung kaw majority na tuud ha manga tau surga'. Mura-murahan, amu yadtu biya' laung ta na dihil namu' pangadjian ha manga kataymanghuran namu' muslimin, kaanakan, kamanghuran, manga kaapu-apuan namu', laung ta na, especially panubu' sin Jakaria, amu in nagdurungug di ha tiranan ini, hawnu-hawnu kamu pauyu-pauyu hulaan, dayn di ha Philippines sampay pa guwa' sin Pilipinas. Hitukbal natu' in pagsarung sukul pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Andu' pangayuun namu', subay kamu mag-like iban sin mag-share. Pag'ubus, mag-subscribe kamu ha channel namu' ini. Iban sin amu in Tausug Recipe. Unu tu? Authentic. Mura-murahan, wa ba'd. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.